siis hakkas , siis läks edasi . Aga jaa , et mingi noh , et sihuke asi , et see on nii tavaline , et Andrei tegi seda , tegi teda , et kasutab ära niimoodi onju ja . ja nagu come on , et nagu , et noh , et tal see nagu eelnev mingi teema ka , et nagu räägi välja lihtsalt vaata , jumal pohhu , vaata nagu vana sa oled , räägi välja kõik vaata . nagu see on nagu mingi fuckboy teema vaata nagu , et sa siukse asjaga tegeled vaata . et nagu okei okay, , paneme järgmise pausi , jälle paus . mingi Jesus Christ , jälle , here we go again jälle . kas ma võin kringeda kuskilt natuke ? ma olen lihtsalt mingi nagu , dude , see , et mina mingitest asjadest ei räägi , sellepärast ma ei pea vajalikuks seda , mis minu eraelus toimub , onju . see ei tähenda , et sina peaksid seda minu eest tegema , arvestades seda , et mina veel ei ole rääkinud . ja see ei anna ka sulle luba veel teiste asju edasi rääkida , kui sa tead , kui miskit on . ja mõtle selle peale , Andrei , kui palju teame meie mingitest asjadest , mida reaalselt , kui keegi , kui me sellest siin hetkel räägiksime , siis nii mõnigi vend homne päev enam kodust välja ei julgeks tulla . see on fakt . ja täpselt samamoodi , kas on meie kohta , tõrega meie ka ei ole , seal me alati püüame nagu avatud kaartidega olla , aga kindlasti mingid teised vennad ütlevad seda ja seda , seda ja siis me oleme okei okay, , davai , super onju . ja see on nii palju on seda teemat  vaata , see ongi nii-öelda avaliku elu selliste inimeste kirjutamata reegel . türa , sa ei räägi mingeid asju välja , kui sa isegi tead seda . nagu see ei ole sulle fucking näed , kaart , palun räägi sellest , isegi kui see inimene ei ole rääkinud . nii ei tehtagi . ja kõige haigem on selle juures see , et näiteks pärast Eesti Laulu seal oli mingi , ta oli mingi , kuskil lihtsalt mingi suva selles onju  see oli selle elu 24 . Andreil on mingi naine olemas , vaata . see oli elu 24 see Eurovisiooni mingi vaatamine , mis nad tegid . jah , Andreil on naine olemas , vaata . ma lihtsalt vaatan , kui ärka päev , mõtlen . okei , davai , super , korraks lasin seedida . aga siis mõtlen , lasin seedida ja vaata , ma lasen asjadel seedida vahepeal . ja kui ma pärast seedimist olen ikka veel nagu mind häirib see või ma olen ketas selle peale  siis ma tavaliselt siis reageerin ka onju . ja siis ma kirjutasin talle , et nagu bro , nagu ükskõik , mis mul praegu nagu elus ei oleks ka onju . ma olen väga-väga pettunud , et sa üldse midagi räägid . Sest sulle on usaldatud võib-olla mingisugune informatsioon , sa võib-olla tead seda , tead midagi , mida võib-olla keegi teine ei tea . ja see ei ole sinu asi rääkida . absoluutselt . sest kui mina olen mingis asjas näiteks kindel või on mingi ükskõik mis teema onju  nagu kui ma räägin sellest , siis ma olen kindel selles ja ma tahan seda share ida onju teistega ja see peaks minu suust tulema , mitte fucking Kristina Suuraja / Pärtelpojaga suust / Pärtelpojaga . saad aru , see nagu see ja. siis ma kirjutasin , et ma olen nagu suhteliselt pointed , see ei ole sinu asi siukestest asjadest rääkida ja selle pealt endale nagu klikke teha , endale fame'i saada sellega . järjekordselt  jah , ei , ma olen nõus , ma olen täiesti nõus sinuga , ma ei , absoluutselt , see on lihtsalt kellegi teise pealt , vot see on Andrei . see on hästi joosest liugu laskmine . siis ta seal MyHitsis siis rääkis ka , et Andrei , ma ei tea , laimabki teisi ja ta , ma ei tea , elabki selle pealt mingi noh , päe-päe-päe onju . noh , a la mingid reageerimistes vaata ütleb mingeid asju nagu bro . ühesõnaga . ja siis ma kirjutasin nädalas , siis ta on mingi oh, , sorry , et päe-päe-päe , et  ma tegelikult ei taha , ma olin natuke joonud ka , siis ma no nii tõesti nagu ei taha , et nagu meie mingi suhtes nagu selle pealt nagu katkeks vaata . siis ta vabandas . see on tore . siis ta vabandas , ta oli mingi jaa sorry muidugi ja et enam nii ei juhtu põhimõtteliselt . ja me oleme tagasi siin samas olukorras . jaa , aus ju . nagu literally täpselt sama  räägi välja , mis sul on . sul on mingi teema , räägi välja . türa , ma ei räägi mitte midagi , noh . ja eriti sulle nüüd pärast seda . türa , kas ma räägin sulle , kui sa tuled +1-na siia stuudiosse ja teed mingeid väga illegaalseid asju , kas ma räägin seda või ? türa , ma ei räägi , noh . ei , ega ei räägi , sest et see on Andrei , kirjutamata reegel , nii ei tehta , noh . saad aru ? mina saan aru
mulle ei ole vaja seletada. Seleta vaatajatele seda. Vaatajad saavad ka ilmselt aru, et nii ei tehta. No kui sa lihtsalt... Ja ma räägin mingitest asjadest siis, kui ma pean seda vajalikuks. Äkki mul ongi mingi teema, äkki mul ei ole mingi teemat. Ja kui mul on mingi kindel teema, siis ma räägin sellest. Ja kui mul isegi on kindel teema, ma äkki ei räägi sellest. Sest ma ei pea seda vajalikuks, sest mina elasin juba selle läbi, kui on mul avalik suhe. Ja see ei ole fun. See ei ole tore ja see ei ole äge. See võib tunduda äge. Kirjutatakse, ma praegu vaatan konta ja brändi neid. Iga fucking mingi mõtetu story, mis on. Ja kui me teame, nagu me teame... Iga story, mis on. Anett vihkab sellist asja. Anett vihkab sellist asja. Ja siis öeldakse, et miks sa paned siis? Ma tahan lihtsalt elu seerida, vaata. Aga okei, okay, et igast asjast, et see ei ole, see avalik see ei ole tore, seda hakatakse rõvedalt abjuusema, seda kasutatakse igast artiklist, iga lause, iga asi, mis on öeldud sellest, on ju. Kõik uuritakse välja, kõik see on ju. No, Andrei, neid samu näiteid on ju tuua ju. Sitaks. Reaalselt sitaks. Ja enda, sina oled üks nendest. Enda peal lihtsalt, vaata, sa võid teiste kogemustest rääkida, kui sa oled isele peal on seda, siis on täiesti teine vaate peal. Ja ongi, kui mul on mingi teema, äkki ma ei räägigi seda, sest mul on nii palju, ma olen nii palju õnnelikumas nagu olukorras, kui ma peaks seda kuskil presenteerima, vaata. Ja ongi, see ei ole mitte kellegi fucking asi. See, et sa võid teada, see, et sa võibolla nägid mind kuskil kellegiga, kuskil olemas või sa kuulsid kellegi teiselt, see ei ole see, et oh, nüüd on see õige koht, kus peaks rääkima, sest oh, kurat, minul on natukene see relevantsus natuke vajunud, aga ma peaks... Ma räägin kellegi saaduse välja või? Nüüd, ma tean, nüüd ma räägin selle välja. Ma arvan, et ma ihitsil on päris mitu kuulajad ka. Ja ma räägin selle välja ja äkki minu siis kuskil nime veel kasutatakse ja ma saan endal mingi fucking Volt Eesti kuredi nägu kuskilele mingi filtris kuskil kasutada selle, et ma ei viitsi isegi Voldi kotikesega kuredi pilti teha. Kas liiga tooreks ei lähe või? Ei lähe vist või läheb või? Ei no ma... Ei, need on faktid selles mõttes. See on... Nagu lihtsalt mind, aga vaata asja on selles, et nagu ühe korra juhtus, fine. Rääkisime läbi, fine, vabandasid, mis iganes. Vabandasid väga hästi, ma nagu I forgive you. Tura täpselt sama asja teine kord ka. Mul nagu aitab küll. Ma ei viitsi üks asjaga tegeleda. Kuidas on, Andrei, kõige lihtsam saada artiklitesse, et sinus kirjutades, kuidas on kõige lihtsam? Ei no täpselt see, mis... Täpselt nii ongi. Yeah. Eks siis ongi see, aga valima inimesi, kes saavad siin lähedal olla, kes siin käivad, kes siin on, nüüd juhtubki see, et nad kuritarvitavad seda informatsiooni hetkel sinu, või siis üldse kogu meie sõprade meie vastu. Ja vaata ongi see, et nagu, eks me oleme ka, kas või esimene saade meil oli, ka kasutasime mingit clickbait, et näiteks Merks käis siin stuudios, ma ala muisutas sinuga. Okei, fair enough, aga see on nagu nii random, see on lihtsalt mingi asi, mis juhtus, see ei ole nagu inimese eraelu, see nagu sikka isik, see ei ole nagu see, et nagu nüüd mingi sellest võib sõltuda nagu mingi muu asi, mingi muu olukord. See on nagu lihtsalt mingi asi, mis juhtus korraks. Ja see on lihtsalt haha, fun, mis iganes. Läksime edasi. Kõik naarisid läksime edasi. Ja nagu see, et sa nagu inimese eraelu, mis võibolla praegu või kunagi on juhtunud, sa hakkas selle seda lahkama. See ei ole sinu fucking asi. Ja ma ei tea, ma ei tea, kuidas seda selgeks teha. Ma arvan, nagu see, et ma praegu sellest siin räägin, ma arvan, see võibolla äkki aitab, et mitte fucking kasutada sellised asju. Ja ma seisan kõikide selliste, kes on avaliku elu tegelased, ma seisan kõikide nende eest vaata, sest on, väga palju on informatsiooni. Nii sina, mina, kõik teised teavad mingid asju. Aga see ei ole see, et nüüd kurat võiks täna, tõrada meil täna vist päris mõtsut episood, et peaks rääkima, kuidas see tegi sellele ja siis tegi seda ja toda aine. Jah, täna võiks rääkida sellest, Muidugi, nii saa, Andrei, saad aru, mingi muu, nagu, kui sul ei ole mitte midagi enam pakkuda, siis sa hakkadki rääkima asju, et sa muutuks uuesti relevantseks. See on lihtsalt kahjuks nii, ja see, nii on. Ja sa küsisid, et aga laseme äkki seda. Aga võt ei saa lasta. Ja tead, miks või? Deleted või? Sest see on deleted. Miks? Sest see ilmselt saadi aru, et kuule, see oli jälle päris putsid, mis sa rääkisid. Ja see kustutiti ära lihtsalt. Nagu lõigati välja tähendab.
Mõtsingi just. Ja ma eksisin jälle oma fucking kuldreegli vastu. Tee screenshot või screen recordi. Alati screeni. Kohe kui sa näed mingi asi, mingi võib, mis võib olla nagu sükka, wow. Tee kohe screenshot ära. See on olus. Või kohe screen recordi. Lihtsalt, vaata. Kui ma poleks Priite näiteks seda reaktsiooni screen recordin näiteks vaata. Kui ta tegi vaata see. Ta läks üle piiri. Jah. Ma ei tea, millest ma oleks videot teinud. Selles suhtes. See oli nagu nii, see andis nii palju juurde ja praegu nagu oleks siin ka lahata veel täpsemalt, mis ta täpselt just. Nüüd on nagu sõna vastu, mis iganes. Aga lihtsalt see nagu siis veider, et kui see nagu lasid välja, selles ma kuulusin ära ja siis nüüd ärkapäev seda enam ei ole. Lihtsalt ma arvasin, et me saame oma vahel nagu hästi läbi või meil on nagu mingi sõike hea connection. Või nagu, sa oled ise siia podcasti tahnud tulla. Täpselt. Sa oled... Saan mingi tahan külla. No ma arvan, sa enam ei saa. ja nagu, mul nagu, ma nagu päriselt arvasin, et, nagu, et me tõesti nagu saame hästi läbi. Et üldse nagu sama moodi, sina tema, mulle lihtsalt on, toon sulle ühe hea näite, millest ma sulle rääkisin ka. Me nagu me alati käime ööklubides, siis meil on alati nagu väga, väga fun. Inimesed, keda me seal näeme, kellegi me jutustame, tulevad juurde, räägivad juttu, teeme pilti, kõik on väga, väga vinge. Ja mitte keegi nagu ei ole nagu siukene vastik. Siukam nagu ei ahista, kõik on super, kõik on väga hästi on. Mm. Ja siis aru, ükskord oleme Hollywoodis paarilit ees, saad aru, teeme, et seal mingi kutid on seal ümber enne, kõik on mingi, joo, Robin, teeme pilti, teeme, ma olin mingi, sa olid seal samas kuskil kõrval, mõtlesin, jah, muidugi, tavai, teeme enne. Siis tuleb Kristina Pärtalpoeg / suuroja, tuleb sinna mingi, te teate seda venda üldse vä? Kes ta on selline? Kõik venad on seal veel mingi, mida sa ajad? Ah, see on mingi. Te ei tea, kes ma olen või? Googeldage mind siis, kui te ei tea. Pange Kristina Pärtelpoeg, siis näete, kes ma olen. Kristina blogi on mul. Mingid süksed asjad. Ja siis kõik vennad on seal kõrval mingi. Okei, Robin, kuule, lähme räägime natuke kuskil mõel. Et noh, saad aru, see, nagu, see nii nagu veider. Ma ei ole, näiteks, ma ei ole näinud, et mitte keegi teine niimoodi teeks. Mitte keegi teine ei tee niimoodi. Ja me oleme pidustanud nagu väga erinevate... Olikul tegelikult nagu see ei ole lihtsalt nagu okei. Okay.